Morning guys, andito yung tuko namin guys. Malaki na guys. Tuko! Yan guys, tuko. Tuko! Tuko! Ah, tuko tayo. Tuko! Ano tayo? Kita mo? Ingat-ingat. Bulubag. Kulitin natin yung tuko namin dito guys. Tuko! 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 Hilawan si Tuko! Tuko! Laki na guys. Laki na yung tuko namin dito guys. Oh. Tuko! Taas na guys. Ayan guys. Siguro nasa ano na siya. Isang roller. Isang roller na yung haba niya guys. From ano niya. Tail to head. Tuko! Nari. May tainga pala yung ano, tuko guys. Tingnan nyo guys. Oh. May tainga siya guys. Tuko! Tainga o hingaan? Tuko! Tuko! Kinukulit natin guys. Nasa isang roller na yata yung length niya guys.